Waras mo't panagkitang-kita man tiaglaw lang adu nga tao makumikunda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayong nga magmangeda ngemawan ti tiyempo da paano pa'y panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka. Dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagam ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao paano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka. Iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan dang tuti bagida napalangwat kan natangsit na uyong takang nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet paano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Kapsat ko iti biyag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan tan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamang ibigay ti ayat iti apo binayam
pa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sangwana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarika kay nabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Panagtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan. Ngem di ka madismaya agtuloy kalata takas ta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan. Di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya. Di ka maupay no awan ken ka di makit kita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga sikalaan ti agrigrigat iti nadagsen. Di
panunutem latanga adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dunten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus may sa pamalakad undas mangyaside kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salaka di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus iwan na kayo kadagiti tao ni Jesus di mangisalaka tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus
adu nga sa lutsod umapay panunot ko apay dumteng liday panagtuok daytoy puso jak maawatan dusa wenno panubo ganti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalatag at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa gamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulno ngamti kariti Dios si bibiyag awanin ka na sabten na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag sa kalpasan panagsagaba isuti pasapulan intay ngarud aywanan tanusika binaybay ang biyag mo tay nakaay pamati ken ayat kapapat ka pamati kapapat ka isuti kang runaan ket no sika binaybay am biyag mo tay nakaay pamati ken ayat kapapatan intay ngarud aywanan sa limet metan may sanga kapsat ti inak nakita as daw unay kinaregta na nga agserbi ti na marswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limamiis ti pamati na pamati kapapatgan
isuti kang runaan kat no si ka binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapakat ka intay ngarud aywanan sa limet mata katay di kapsat nga limang isti pamati na at dati nasabat na pastor nga nareta binagbagan na sana intararagan bigla nga nagsubli kinareta na pamati ka papatgan isuti kang runaan kat no si ka binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan sa limet mata pamatim aywanan sa limet mata panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak kamuti papanang sa tino ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay o apo denggem dagiti araraw ko dinakbaybayan nga anak mo iyadayunak sulisog iti biyak ko o apo agyaman na ada ka nga mang tartarabay o apo
iti nakurangan. Agyaman ako Apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman ako Apo, iti ayat mo nga di agsarday. Daaw a syudad, sakbay anak tengak idiada si mabat ngaraniak, nga isuti sinursurut ku alawat. Tapno makita ti pagnaan, nuwen puno anag mayat. Atu akita ti makaparaksa, kenda giti tumatayab. Niliwliwadak payat iti panagna, kinankantanda. Gilap abalitok, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may sanga karnero, agsapsapul na lang tungaruot, ken sapulen natay nadalus nga ubong. Kastat panagserbi kini Apo Diyos, wen putno anagmayat. Adu akita ti makaparaksa, kenda giti tumatayat. Niliwliwadak payat iti panagna, kinankantanda. Wen putno anagmayat, adu akita ti makaparaksa, kenda giti tumatayat. Niliwliwadak payat iti panagna, kinankantanda. Kinankantanda.
Ilimiket na isul sulinet Panbantay diin ka matanawan Isuti kay kayat ko nga pagyanan Naisuti na kaiyanakan When agpaisong ano agbiyahe kami Aglagto agtaltag tilugan mi Masapul na piksa ti makina Natut ti sangat nga kalsada Ipagnaan kita dongalik kao Gobyerno umay kayo kat tumulong Kama sulbar ti dawat mi Problema mi umayo kuma aksyonan Dakhan at kiti panagyaman mi Opisyales nga agserserbi Adagiti ado nga sakripisyo Mangitumpal ka nagpirok iti pundo Halsada umaket pumintas Tapnuin kami met mapatas Di agbiyahe naging awaken nakarelax Hay saan kumamet nga agrigrigat Ngem adamat kiti sa kabasi Panagduras ka po agsangpet nga project Pantayan tapno saan nga makupit Taray to'y ket pagsayaatan No adda ti maobra nga libre At damat timpuyog ti umili Uray no awan ti tangdan mi At ti tinulong kami matlatta Isunga uray at pumanaw At dantutiin na pagsublian Tamayat nga talaga dito'y ayan mi Uray no kunada nga adayo Hanayon nga ibagani nanang ko Anak ko, tim ko maliplipatan Uray no, sa dinut pakadanuna Lagi pen to'y lugar ang nagkapuam Lagi pen to'y lugar ang nagkapuam
buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas o gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay bibigyang pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas o gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka, kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas o gintong nilukob, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Gapo iti kinaluklukok, inuy uyaw ko ti Diyos Apo. Hunak nga wanti amuna nang parswaan na iti mula. Tanog itak jay karabasa, nagdakkel ti bunga na. Ngamno kitam ti puon na, anyan ti kabasit na. Tinalayaw ko iti mangga, nagpasit ti bunga na. Ngamno kitam ti puon na, sobrat kinadakkel na.
aswaan na itimula, dapat kumajay karabasa, isut imbong at imangga, jay mangga kumat bunga ti karabasa. At damay sa nga malem, at daat jay punti mangga, natin nagtibungan na tuy ulok sinentro na, nasilawan panunot ko, nakita tilaing ti Apo. Dagos nga nagbabawi ak iti uyaw nga imban paga, when pudno gayam niya po Diyos ti kalaingan, tano kumajay karabasa, isut imbong at imangga, sigurado to'y ulok binurak na. Narigat gayam no maminsan, ti tao nga pilosopo, tagaputi kinalaing mo, babawi maudin to. Ni Apo Diyos ti mapagtalkan, isu kumat pagkamangan, uray adda ti basol mo, ay ayatan nakalata. When pudno gayam niya po Diyos ti kalaingan, tano kumajay karabasa, isut imbong at imangga, sigurado to'y ulok binurak na. Sigurado to'y agum ko iniris na. Saan na bareng-bareng akong man amat pagtaengan, ama apagsanggiran ken pagkamangan. No kamang ti pamilya ti mariribukan, isut inka asitgan, pari ko maagasan. Adik iti pagtaengan, isu ti pagwadan, pamilya di na baybayan. Bumangon iti parpagbangon, ipaayna't masapul, agbiro taraon. Adamat tay daduma, mangged na dumaduma, umadayo iti pamilya, tapno guminawa. Bannog ti ipturanda, ayat dala ama itedda, napintas biag ti patpat ganda, kan masakbayan da. Isuwa di tay gundawayan, tiki
inka asitgan parikot maagasan adikhi iti pagtangan isuti pagwadan pamilya di napaybayan bumangon iti parparbangon ipaay na't masapul agbiro taraon isuwa ditay gundawayan di kinaanusda intay kiti tulungan nang runa numataenganda isudat aywanan anusda subalitan bumangon dayti parparbangon ipaaydat masapul agpiro taraon ni tata. O naranya kabulan unoy ku indingan daytanas lagasilaw mo di mo kad ipaida o naranya kabulan sang sangit ko indingan tu'y nasip nga talubong ko ikakat silawan tapno tsak mayawawan nungin ka ng lipaten karim kanyak nakibusen samsam itok ni patay o bulan kat aklunan nang laylayan di ayak in kakat palasbangan unoy ko darasang nga ikadan o naranya kabulan unoy ku indingan daytanas lagasilaw mo di mo kad ipaida o naranya kabulan sang sangit ko indingan tu'y nasip nga talubong ko ikakat silawan tapno tsak mayawawan nungin ka ng lipaten karim kanyak nakibusen samsam itok ni patay o bulan kat aklunan nang laylayan ni ayat in kakat palasbangan unoy ko darasang nga ikadan nungin ka ng lipaten karim kanyak nakibusen samsam itok ni patay o bulan kat aklunan nang laylayan ni ayat in kakat palasbangan unoy ko darasang nga ikadan.
impasnet mumeten ti trabaho sak paminsan tana umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti Apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nangabiyag mo maisimpa sublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti Apo nalipatan ka din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti Apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti Apo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nangabiyag mo maisimpa isublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti Apo rumekta ka nga agserbi iti Apo dispensaren ading ko daytoy kinansyon ko daytoy kinansyon ko nagaputi karabukop ko itaman ading ko daytoy saba nagaduti sinapad na kasjay ading ti kaaduna partidos ko nga sumambay ken ka kitaman ading ko daytoy bunen no asaan nakatatadem
Kasjay ading di katadam na, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo na kalaglagda. Kasjay ading di kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo na kalaglagda. Kasjay ading di kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko. Apay dumten liday, panagtuog daytoy pusok, jak maawatan dusa wenno pannubo. Gamti Diyos, si bibiyag awanin ka na, sabtan na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at darag sa kalpasan, panagsagaba. Iti tiyempo nga, inak pa nagmaymaysa, iapot unda
ladwa. Ngem ti kari ti Diyos, si bibiyagawaning ka na. Sabdan na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talat-halata, at daragsak kalpasan, panagsagaba. Iti kanito, ti inak panakpan panunot, kinaimbag ti Diyos, saan ko amarukod. Awan nga rod rason, nga inak agsanod, panagserbi kasapulan, panagtulnog. Ngem ti kari ti Diyos, si bibiyagawaning ka na. Sabdan na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talat-halata, at daragsak kalpasan, panagsagaba. At daragsak kalpasan, panagsagaba. Sabi alid nam ko, suta inpan kajanta, minta awasyam siyaida, siya ili ayun tuba, singamat ng alid tangida. Tamu in ping syua, isikat pengatses makanmu, niing katulad ingka. Paun sabi paladon sepi, nahabay may nangisi. Syanda inaskam, jamaki am tason sikam, nahuli nakata dinakam, idak na ni may uwafan.
may nangisi at ako masyan inunan sisa daan nunta tahaet usyanda inaskan jamaki am tason sikan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan Kumusta aletan ngata astetun bebayag mula safan kuma isyad saka asan tu salun at ka ay shibali mangusun sikap ang kinata na'y duwama unasan ko bangat isayang nuhama na may nangisana paon sa palaton sa nahapay may nangisi at ako masyan inunan sisa daan nunta tahaet asyanda inaskan jamaki am tason sikan nahuli na kada dinakhan idak na ni may uuwafan nahuli na kada dinakhan idak na ni may uuwafan panagtultuloy mo nga agbibiyag adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takas ta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka
panunutam lata adat mamtulong ken ka ti Diyos ti naitulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaalam nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunuten nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutem lata adat mang tulong ken ka ti Diyos di naitulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga